Balik kanan, jalan di tempat. Gerak. Hadap kiri. Gerak. 3 langkah kanan, jalan. 3 langkah belakang, jalan. 3 langkah kiri, jalan. 3 langkah depan, jalan. Kencang depan, gerak. Tegak, Cuy, gerak. ngapain cuy? Langkah tegap maju, jalan. Jalan tepat, gerak. Berhenti, gerak. Maju, jalan. Balik kanan, berhenti, gerak. Langkah perlahan maju, jalan. Langkah biasa, jalan. Lari, jalan. Balik kanan, lari maju, jalan. Langkah biasa, jalan. Belok kanan, jalan. Tiap panjang 2 kali belok kanan, jalan. Belok kiri, jalan. Langkah tegap, jalan. Langkah biasa, jalan. 2 kali belok kiri, jalan. Ganti langkah, jalan. Tiap panjang 2 kali belok kiri, jalan.
maju, jalan. Haluan, kiri maju, jalan. Terus. Maju, jalan. Isi, left. 2 langkah kiri, jalan. Kencang kanan.